Tere kõik armsad raamatusõbrad, et täna on selline tore õhtu meil siin, et kuidas igast seda nimetada, kobar esitlus või selline tõsine kirjandusõhtu, kus me räägime kohe lausa viiest, kui mitte kuuest erinevast raamatust ja meil on nüüd proosa osa ja siis tuleb luule osa ja vahepeale tuleb natukene muusika osa. Ja kõiki neid raamatuid ühendab ja autoreid ühendab üks selline tore väikene kirjastus, mille nimi on Hunt ja mida mina vean ja minu tütar, kes seal raamatutega sebib vahepeal, tema aitab meid kõvasti ja ütleme nii, et oleme loonud sellise mõnusa väikese hundkonna, mis peaasjalikult siiamaani koosneb naishuntidest. Et ka raamatud, siin, mis meil esitlemisele tulevad, on ka kõik naisautorite raamatud. Ja et küllap meist räägime kõigist siin nii nagu õhtu läheb. Aga tähtis asi on ka see, et praegu hunt on 5-aastane, tegelikult varsti me saame juba 6-aastaseks, aga need viimased koroona-aastad on olnud selline nagu segadus ümber ringi, et ei ole olnud sellist head hetke, kus kõiki meie tegemisi ühiselt tähistada, nii et tähistame neid täna siin. Aitäh, kõik koerad ja lapsed on teretulnud, et üldse ei pea muretsema, kui nad natuke häält teevad, sest heli on siin saalis tänapäeval nagu väga hea, nii et meil on ka külas muusikud, Karoliina Greindal ja Katariin Raska ja nemad alustavad kõhtutu muusikapalaga ja nad ütlevad ise, mida nad mängivad, sest mina seda ei tea, palun.
aga kutsume siis siia lavale Veronika Kivisilla, Tiia Kõnussaare ja Karoliina Kagovere. Palun, tulge istuge siia, nii. Ja Veronika Kivisilla on meil siin armastusest kirjutanud juba hea hulka aastaid ja Helsingi helistikest ja muusikast. Tiia Kõnussaar on kirjutanud terve rea lasteraamatuid ja meil on ilmunud tema romaannovellides Mitte suhted, et siin ta eelistas kasutada ühte teist nime, küsime pärast, miks ta seda tegi. Ja Karoliina Kagovere on meil suurepärane kreega keeles tõlkija, kellel ilmus just täna hommikul tõime trükikojast ära Angela Dimitrakaki raamat Neli tunnistust. Ja kõigi nende kohta hakkame nüüd uurima. Veronika. Nagu paljud siit teavad, siis Veronika meil ju laulab, luuletab ja räägib armastusest. See on nüüd juba 3.0 armastuse raamatutest, et esimene ilmus meil 2018 on ju. Ja see teekond on olnud selline paras, võime lihtsalt öelda, et pikk. Aga armastus täis. Pikk, aga armastus täis, jah. Et Veronika imearmsad Facebooki postitused tähelepanekutest igapäeva elust. Ütleme nii, et ma rääkisin talle juba aastaid, enne kui me lõpuks raamatune jõudsime, mingi 3 aastat rääkisime talle, Veronika, raamat, Veronika, raamat. Ja mina põtkisin vastu. Ja tema põtkis vastu, jah. Ja, aga ma ütlen tere kõigepealt viisaka inimesena ja tere kõigile, eriti lastele ja koertele. Ma olen mitmel puhul ette lugedes, kui on publikus juhtunud olema koer, tunnud rõõmu sellest, et see koer kuidagi reageerib ja täitsa õigel hetkel haugatab, nii et ma loodan, et äkki täna ka juhtub nii. Aga siis ma ütlen, et ma olen tegelikult väga rõõmus, et ma sellesse huntkonda olen sattunud, et mind siia on võetud. Kuigi pean nüüd päris ausalt ära rääkima ka selle, et kui rahvuslooma valiti, siis mina hääletasin siili poolt, mitte hundi poolt. aga selles huntkonnas on olla uhke ja hää ja selline kuidagi tõesti nagu heas karjas on, et selline hoitud tunne ka. Ja kui kõigil täna on siin suured tähtsad debüüdid, siis tegelikult need raamatud, mida minult siin laual näha saab, ei ole nii hirmus uued, aga kui ikkagi nagu debüüdiga kiidelda, siis olles elus avaldatud siin ja seal, jõudsin ma nüüd 44-aastaselt tähekese debüüdini. Ja ma olen nii uhke selle üle. Aitäh. Mina lugesin selle loo juba täna hommikul läbi, see on suurepärane lugu. Aga nüüd on see asi, et kuna minu enda lapsed on juba nii suured ja nad on seda lugu nii kui nii tegelikult juba lugenud, siis ma hea meelega kingiksin selle tähekese näiteks nendele tüdrukutele, kes vist on oma vahel kuidagi seotud, mulle tundub. Vabandust. Siis nii, et Jaakupile ja tema õele. Väga tore, hea laps. Siis läks kohe õigesse kohta. Kodus loeta ja siis võite minna sõitma Niguliste liftiga, kui te pole veel käinud, sest selles loos on sellest liftist juttu ka. Nii, ja üks asi veel, et kui sa ütlesid, et kobaresitlus, mulle see sõna väga meeldib tegelikult, siis ma hakkasin kohe mõtlema, et mis kui nüüd olla üks mingi mammukene kobaras, et mis mammukesed võiks jaa, olla? Jaa, äkki ma tahaks nagu võike punane sõstar olla. Ja ma tahtsin ka öelda punane sõstar kohe esiteks, et see on nii kui... Sõstra kobarast. See punane sõstar, jaa. Me võime küll olla punase sõstra kobar. Jaa, eriti siin mõned, jaa. Aga kas ma nüüd midagi kohe räägin veel või sa küsid või kuidas see käib hea või? Ma muidu kukun ju lobisema, sa tead. Ma tean küll, et sa kukud lobisema, aga sellest ei ole midagi, et sa kukud lobisema. Et nende armastuse raamatute lood on tulnud kokku üle terve sellise ilma, et see algaseks ole meil põhimõtteliselt Pässa ja Eestiga rohkem ja rongilugudega. Siis teises raamatuses me läksime Helsingisse ja nüüd on juba nagu veel laiemaks see skaala läinud kolmandas raamatus.
No see skaala on natuke tänu sinule ka laienen, sest me läksime Islandile koos. aga tõesti, see on siis kolmas osa sellest, kuni armastus peale tuleb lugudest, mis on tänu Kätlinile ikkagi siis raamatu kuju esialgu saanudki, kuna tema oli nii järele jätmatu. Ja ma arvan, et see kolmas jääb viimaseks, sest et kuigi ma ei kavatse sellest formaadist tõesti loobuda, et mulle tõesti väga meeldib see selline päevapüüdmise formaat. See on suur väärtus, sest et inimese mälu on ikka äärmiselt üürike peab möönma ja juba mõne aja möödudes neid lugusid uuesti lugedes kuidagi tulebki see selline tänu tunne, et need on kinni püütud ja talletatud ja eriti kui mõelda selle peale, et see tõesti see esimese raamatu selline üks põhiline sündmuspaik oli Pääsküla kauplus ja seal kassapidaja Svetlana, kes oli selline kogu küla päikesekiirekene. Et siis juhtus nii, et ma kolisin Pääskülast ära ja Pääsküla pood pandi ka selle peale kohe kõpsti kinni. No tegelikult muidugi mitte minu pärast. Aga et ühesõnaga see pood nende lugudega on kirjas kuidagi. Nüüd kui seda poodi enam pole ja nüüd kui ka Svetlanat enam pole, et siis on kuidagi tore. Ja see samas nagu soodustas väga sellist linnasisest turismi, et väga paljud inimesed läksid lihtsalt nagu pääsa poodi, et kohtuda Svetlanaga. Svetlanast sai kohalik kuulsus ikkagi. Täiesti, ja, sest et ma tean mitut inimest, kes sõitsid rongiga näiteks Pääsküla spetsiaalselt selleks, et tulla Pääsküla poodi, kuigi nad ise elasid Kalamajas näiteks hoopiski. Ja. Et... Ja kui me tuleme nüüd selle raamatu juurde tagasi, siis need samad lookesed, mis on meie Islandi reisilt eelmine kevad, umbes aasta tagasi, eks ole, ju aprilli teisel pooles olimegi. Ja siis on, minu jaoks on see hästi naljaks, et minu Island, Veronika raamatus, meie lood. Nii ka nagu mingi selline, just nagu ring on täis saanud, on ju. See on huvitav olnud, et kui ma nüüd olen viimased paar aastat päris palju Helsingi vahet käinud ja seal on kuidagi peaaegu pool elu, et siis algul ma mõtlesin, et kas uues linnas hakkavad ka asjad juhtuma, sest mõned inimesed on öelnud, et kuule, no kuidas sul juhtus jälle midagi sellist, et mul elu ilmas ei juhtunud, et on sul mingi magnet naha all või, et kuidas sul tulevad need võõrad inimesed ja hakkavad sulle rääkima neid asju. Ja see oligi põnev moment, aga hakkas ja hakkaski kohe Helsingis ka see pihta. Kuidagi nagu võibolla natuke vaiksemalt, ilmselt keele tõttu, et mu soome keel ei olnud alguses nii tummine. Kulte, ärge rääkige, Veronika läheb Reikjavikis välja ja tuleb tagasi nagu puust raba püüga. Mis ei olnud isegi müügil. Veel. Et tal on ikkagi nagu selline anne. Noh, ma ei tea. Viimane lugu, mis raamatus ei ole ja mis raamatus ilmselt ei jõua, juhtus nüüd Nõmme turul Vorstiabi poes. Seal on selline pood, mille nimi on Vorstiabi, ma ei tea, kas te teate. Et tõesti siis see selline, vorstipoe müüja, nagu nüüd natuke blond ja natuke, kui te kujutate, et kes räägib natukene sellise häälega ja niimoodi. Aga muidu väga sõbralik ja tore müüja, aga siis tema täiesti nagu langes oma rollist välja. Ühtegi teist klienti polnud ja siis ta rääkis mulle kuidagi pool elulugu ära. Väga puudutavad, väga isiklikud lood oma isa surmast ja niivisi. Ja siis ta ühel hetkel nagu kangestus ja tardus, et issan, mida ma teen. Ma räägin teile praegu siin sellised asju. Aga siis ma ütlesin, et aitäh. Ja see puudutaski kuidagi väga sügavalt see, kuidas ta oma isast jutustas. Lõpuks nutsime mõlemad peaaegu seal niimoodi. Rõõmust. See on nagu hea, niimoodi saab aidata inimest seda lihtsalt ka kuulamisega, et see on väga oluline. Et Veronika nende lugude puhul hästi tihti nagu inimesed mõtlevad, et kuidas tal ongi selline nii rõõmus elu ja kogu aeg nii õnnelikud asjad ja nii toredad asjad juhtuvad. Aga et see ongi täpselt see, et neid märgata ja et neid nagu üles kirjutada ja meelde jätta ja jagada. Et tegelikult ma kujutan ette, et ka sinu elus on nagu igavaid ja nõmedaid hetki ja et neid nagu siis ei hakka talletama. No ma olen seda nii palju öelnud, aga võib ju siis selle publiku ees ka veel kord öelda, et see on jah teadlik otsus küll, et ma nagu ei võimenda halba, mida niigi on nii palju.
Ja noh, see, mida sa võimendad, seda saabki rohkem. Et siis saab rõõmu ja headust rohkem. Mis tõesti ei tähenda seda, et mul ei oleks sellised hetki, kus ma ei taha teki alt välja tulla ja tahaks teki üle pea tõmmata ja sinna jäädagi. Aga no mis sa sellest ikka kirjutad? Sellest on ju kirjutatud kah juba. Jah, kaua sa sest, mis sa seal ikka öelda on. Et on paha päev ja olen voodis. Oi, tere, tere. Meie kõige noorem kuuleja saabus. Hurmur. Ja tere luune. Ja. Kohe rõõmus. Ja, aga Tiia raamat on selline, kui Tiia saatis mulle selle käsikirja, siis need lood on nii tänapäevast Eesti inimese praegusest elust just sellel 2020-ndatel ja see tuli nagu niimoodi mu peale, et on siin nii, see raamat tuleb ka ära teha, sest see on lihtsalt nii kaasaegne ja nii elav tekst ja nii elavad tegelased, et siin on nii palju erinevaid, kuidas me siis ütleme, perspektiive või erinevaid variante, kuidas tänapäeva Eestis inimesed elavad ja peategelased on naised, et siis naised elavad. Kuidas need tegelased su juurde tulid, Tiia? Võib-olla ma alustaksin sellest pealkirjast, et pealkirja on mitte suhted. Mind on kogu aeg huvitanud see, et me oleme omavahel ju kõik seotud, nähtamatud niidikestega, aga kui palju me tegelikult üksteisest teame. Me ei pruugi näha kaugeltki pealispinna alla. Mäletan, et kui ma läksin pärast ühtuma keerulist eluperioodi, läksin õppima psühoteraapia erakooli ja istusin seal koos ühe umbes 40 liikmelise gruppiga ja vaatasin neid inimesi ja mõtlesin, et miks ma siin küll olen ja mis on mul nendega ühist. Ja kui läks mööda mõni nädal ja mõni kuu, siis järsku jõudis pärale teadmine, et ühist on meil oluliselt rohkem, kui me võib-olla usume. Et minu raamat võib-olla sündis sellest painavast teada tahtmisest või mõtisklemisest selle üle, et kuidas see ikka nii on, et suhted, sageli just kui on suhted, aga just kui ei ole ka, on just kui mitte suhted. Ehk siis, et võib-olla kui me teaksime üksteise eludest rohkem või mõistaksime üksteist paremini, siis me suudaksime ka üksteisele rohkem toeks olla. Jaa, aga mul on tunne, et seal raamatus on sul mitte ainult nagu nii-öelda nagu inimeste vahelised suhted, aga võib-olla ka siis mingid nagu need teised suhted, kus vaadatakse nagu sellest inimesest välja poole, et mis on see, mis on suurem või seal kui inimene. Jah, et võib-olla see soov minna suhetes süvitsi on mingisugune alateadlik absoluudi või jumala ihalus, et kindlasti on selles raamatus ka suhet või mitte suhet loodusega ja ka sellist elutähenduse otsingut. Et, ja samas need lood on, kui need ükshaaval võtta, arvatavasti tulevad inimestele tuttavad ette, võivad olla isegi veidi banaalsed, nagu näiteks abielu naise armumine teisesse mehesse või nõja juures käimine või mida iganes. No, selle raamatu puhul, ma olen kirjutanud 8 lasteraamatut, selle raamatu puhul ja ma alustasin seda tegelikult juba 2018, oli mul kuidagi pakiline tunne, et ma pean selle raamatu kirjutama ja ma ei saanud aru ka ise väga hästi, kus see tunne tuli. Aga tänu sellele, et sa ütlesid, et kirjuta, siis ma lõpuks lõpetasin ka ta ära. Minu see on väga hea, kui need tunded tulevad sealt seest, sest muidu meil poleks pooli raamatuid üldse olemas ju. No küll, jah, või raamatki. Ja, aga mis sa selle nimega nagu tegid? Jah, no kuna ma kirjutasin lasteraamatuid ja siis ma olen kirjutanud ju päris palju ka ajakirjandusse ja siis
töötasin ma tolle ajal Tartu Ülikooli eetikakeskuses, siis mul oli tunne, et kõik need minu kirjutaja rollid lähevad kuidagi segamini ja tekis tunne, et võib-olla võiks olla siis kirjaniku nimi, nii öelda võib see pseudonüüm. Navi on tegelikult minu emapoolse vanaisa suguvõsa nimi. See suguvõsa on maetud suuresti Põlva kalmistule, kus on siis rauast ristid, mille peale aasta arvud alates 19. sajandi algusest ja tegelikult ulatuvad teated isegi põhjasõja aegadesse ja ma väga pean lugu oma suguvõsa harust ja see oli võib-olla ka selline soov meile järgi olla oma emale. Ja, et kas sa oled Navi Trollaga sugulane siis? Navi Trolla on pärit sealt samast Navi külast, aga tema nimi on tegelikult Heiki Trolla. Ja ta võttis endale siis nimeks Navi Trolla, nii et nime pidi olema sugulased. Ja, et ma nüüd mõtlen, nii, mul oleks meelest ära, mida ma tahtsin vahepeal küsida, sest jut läks nii huvitavaks. Kõik need erinevad tegelased, mitte kõik neist, aga päris paljud on ka nagu oma vahel natukene niimoodi seotud, need sidemed on küll üsna lõdvad, aga mida edasi sa loed seda, see palmik, see inimeste seotuse aste nagu ainult kasvab. Jah, võib-olla see lugeja peas moodustab ka teatud võrgustiku või no minu enda esialgne kujutus oli, et selleks nagu ülalt pildistus, et see nagu ma ei tea, meie kärg või universumi struktuur, et me oleme kõik kuidagi moodi oma vahel seotud ja kuidas see seotus siis meid mõjutab või ei mõjuta. Et lõpplahendus on üsna dramaatiline ja toob kõik need tegelased peaaegu et ka kokku. Aga ma ei tea, kas sobiks, kui ma loeksin äkki ühe. Ma tahtsin saada öelda, et see ei ole tegelikult lõpplahendus, see on nagu lihtsalt nagu üks hetk nagu sellest... selle siis tähtkuju või inim seltskonna elust, et ma loodan, et see läheb edasi ja laieneb ja et sinna tuleb veel sisu ja sügavust juurde. Jah, et tegelikult enne sulle saatmist ma pakkusin seda raamatut ka veel kahele kirjastusele, kes ütlesid, et väga huvitav, aga palun kirjuta juurde. Et liiga õhuke. Seda on ka lugejad öelnud. Nad ütlevad, et aga kõik jäi just kui lahti või et mis edasi saab. Ja tegelikult see oli osalt minu taotlus, et inimene paneb raamatu käest ära ja ta mõtleb nende tegelaste peale edasi. Ja see töötab väga hästi. Minul ei tekinud seda küsimust üldse, sest ma olen nagu... loen põhiliselt mitte eesti kirjandust, mitte eesti keeles ja siis selline stiil või selline ülesehitus on minu jaoks nagu väga põnev, et mulle meeldib just selline, et on nagu erinevad lood ja siis sa pead ise sinna kõik asju juurde mõtlema ja see jääb sinu ka kaasa ja sa nagu elad nende tegelastega koos. Et mul ei olnud seal küll üldse hetkekski olnud seda küsimust, et see ei ole valmis raamat. Et isegi ma ka mõtlema, et nii kuidas sa siit nüüd midagi edasi kirjutad, et selleks pead nagu kõik sassi lööma. Ja samal ajal, et väga harva juhtub see, et tegelikult, et kirjastaja kätte jõuab nii valmis käsikiri, et eriti ja et kirjastajad saavad väga palju neid saadetisi, et eriti proosa puhul ja et ongi kohe kõik nii, et hakka nagu keelega tegelema ja sellega, et nagu sisuga ei ole sul midagi enam teha, sest et kirjanik on nagu selle suure töö kõik ise ära teinud ja tegelikult ju väga paljud maailma parimad kirjandusteosed ei ole üldse teha, mis paksud, ütleme kui Sjouni ja mis see raamat nüüd on, mis rebane, virvarebane ja vaevalt 80 lehekülge, seal on ka enamus lehekülge poolikud, aga tegelikult samas nagu missugune suur sisu sinna sisse läb mahub, et sama lugu on Tiia raamatuga, aga äkki sa loed, mille sellest nagu see millest minu lemmik tegelane seal see proua. Ma ei tea, mul kõige õnnestus. Sa mõtled vanadedi õiet? Vanadedi õiet mõtlen, jah. Vanadedi õiet mõtlen. See nüüd võrukeelne tekst, et ma loodan, et...
Saame aru küll. Et jah. Milvi on välja lennud. Ühesõnaga see vanatädi õie on hooldekodus ja tal on üsna talumatu toanaaber Milvi, kes käitub passiivagressiivselt ja väikest viisi terroriseerib vanatädi õiet. Ja see on siis õie selline sisemonoloog. Milvi on välja lennud, sa ummetagi oma ette olla. Ma helisti Eerikale, ütlid toogu heeringat. Lubasi tuleva laupäeva tuua. Sest ma kõndse koridoori pitte, ega ei või pikalt sängu kunotama jäia, nika kui jalg tatsus, nika suu matsus. Arst ütel kah, et kui ei liiguta, läheb liiges ära roostele. Ma ütli tuu peale, et joone ruuste nummavagi enne ragisese ja prõksva. Arst naarse, ma kah naarse, aga ei, et Milvile tõsen sängun tuu ja smiildus ükkugi, popisi midagi nõna alla. Sest ma naarse viil vähe kõmempidi. Arst kai Milvit, kai minno ja muias. Küll on kine miis, pikk ja sirge halli päega. Ega me oleme suure sõbratäega, teeme iks nalja, kuda meid kaema tule. Hooldaja kaesusse vahelt sisse. Teile on külaline. Nii hää miilumtasel, nii kuules hindele kiekki külla tulnud. Kes tunnu vana inemist nüüd kaema tull? Ivekene, tere vanatädi. Küll on nuurt inemist illos kaia nii kui hainakene. Latsekõne, sa oled kõhnas jäänud süüma pead. Ma naarata talle, esimõtle, et kas on vaja õkva oppama nakata. Ive istus mu sängu veere peale. Kuidas sa elad, vanatädi, kas oled seltsi leidnud mõne inimesega tuttavaks ka saanud, et juttu ajada? No kellega ma taan kõnele, ega nul vanamutel ei ole ju kõrva kuulmist, ütle ma ja naara. Esik kah ei kuule, ei näeb nii nagu vanaste. Küll ta vanadus ummüts hirmus asi. Ega mu tervis oles muidu hää, kui mitte puusa häda vaiva teesi. Jala kah valutas üüse, aga muidu ei ole häda. Ive kulles ja noogutas. Laulda kah ei või, kõnelema edesi. Ütles, et häirid teisi, Milvi niiku nii kaivas. Ega mul on vanaste illos laulu helü. Eerik ütel, et must võinu ooperi laulja saia. No mistust inab, ega ütel oma saatus. Ive võtmu soonilise käe patsutas, küll ta ummitski näe hingekene. Kaegu vanas jääd, nakkas noorus sinu takan nõudma, seletama talle. Küll tule egetsuku asju miilde, kae nagu Stalin omal on luitsa nukkavisas, sest esiotsal küla nagu välja surnu, nagu usuta, et nüüd võid kergem pidi hingata. A sest ütskõrd tuli poik koolist kodu ja kõneli, et kiekki oli Stalini kipsist päev võtnu, ja vastas aina purus visanu. Sõss oli hulga aigu kõik vakka, aga tuud viskajad ei olevatki kätte saadu. Vastes tahetagi saia. No läts siis viil mini aasta müüda ja elon hakkas nagu lihtsambas minema. Hulg aigu viiles peeta suuri pulmi ja matusid. Inemise nagu pelksive. A sest nakkasiks üts ja tõne minna pitto pernaases kutsma. Küla peal tapeti vasikas, ega sest poodist kõrraliku lihatükkes saab. Naastega ajasime lorra, kõik sa järdetü, vasikaliha, kallõrdus, siha, kiil, täüdetü, muna, karbonaat, pasteet ja sült. Ja küll me võisime tuuman laulda, lori laule ja... Ja kui sest pike lavatakan istuti, siis laulti kõik laulu läbi, pitsi viina, kavõtit viil ja sühele sõkva kergembas. Ol küll kolhoosi aiga, aga ei jõva inemine kõik aeg ikka ja muretseda. Kahe nüüd on nagu õkka kõkke hulga rohkem saia, poodi umavab kraami täys, aga inemise umava ütstasega kuremba. Ja. Aitäh, proua õiele! Ma väga tahaks vanatädi õie nagu eluseiklustest kohe nagu pikemalt kuulda, et kuidas elu oli enne kui. Ja sinna hooldekodusse pidi minema. Tahaks kohe nagu Milvist midagi paremat teada. Mul on näiteks naabrinaine Milvi, ta on väga tore. Ta on ainult üks ammas järele, siis kui ta naerab mõnikord, siis ta on hästi nagu kift. Ükskord ta tuli mul repikoos vastu ja ütles, et ta pole üldse maganud, et närvid on täitsa läbi, et seal telefoni ekraanil mingisugune jube märk, et nagu põrgu tuli terve öö oli seal helendanud. Ta andis mulle siis suks nuppudega vana inimese telefoni.
See oli märk, et tal on tulnud sõnum Eesti Energialt arvega. No ja siis ma seletasin, mis see on. Vaatasin, et oi, ma tahaks ka nii väikest elektriarvet, 11 eurot. Ja siis Milju, see sõnum või? See läheb mulle otse korraldusega. Et siis ta oli korraga nii moodne, et otse korraldusega. Aga... Päris nagu kuri ka sealt Eesti Energialt, et nagu niimoodi ajada inimesi taga telefonisõnumitega. Et... Jaa, aga läheme nüüd selle kolmanda raamatu juurde, mis on nagu nii värske, et kui teda katsute, siis ta on veel nagu eeti nagu soe, nagu kohe ahjust nagu tulnud, et alles nagu trükikojast välja tulnud. Ja see on Angela, kuidas seda öelda? Angela. Dimitra Kaki neli tunnistust, ja tegelikult on see raamatul veel palju pikem pealkiri, neli tunnistust Rinjose jõe väljakaevamisest. Ja Karoliina, vaadake kõik teda hoolega ja jätke meelde, et Karoliina on praegu ainuke inimene, kes peale Kalle Kasemaa tõlgib kaasaegsest kreeka keelest, või siis kuidas tõelda uus kreeka keelest, meie ütleme lihtsalt kreeka keelest, et millega see raamat sind ära võlus. Ja eelmine raamat, mis ta tõlkis meile, on Kassandra ja Hunt. Suurepärane raamat, soovitan ka lugeda. Aga millega see raamat sind ära võlus? Ma arvan, et see oli üsna juhuslik, sest ma püüdsin mõelda, kust ma selle raamatu sain. Sina tõid mulle, ma arvan. Mina tõid? Ja ma arvan, et see oli nii, sest ükskord kätlen läks Kreekasse ja lahkelt ütles mulle, et ta võib minna raamatupoodi, kui ma annan talle nimekirja raamatutega, mis ta mulle tuua võiks. Uurisin internetist, võtsin palju raamatuid, millest mitte midagi ei teadnud, panin nimekirja, kätlen tegi valiku. Ja see oli üks neist. Ja ta on kohe selline, mulle vist eriti meeldib see, et ta see nagu tagakaanetekst ja see on hirmus dramaatiline, et minevik, mingi tragöödi ja mingid õnnetused, neli tüdrukut, maalused jõed, kes teab, mis juhtub. Ja see on kõik tõsi, et ma ei saaks öelda, et see on just põnevuslugu, ehkki on tahtmine teada saada, mis seal siis täpselt juhtus ja mis see tragöödi ja 80-ndatel nende tüdrukutega oli. Aga see lugu vormilt on neli naist jutustavad sellest loost, mis kunagi ammu juhtus. Ja minu arust nende lugudes nad jah, jutustavad sellest loost, aga tegelikult hästi palju rohkem jutustavad sellest ajast või Ateenast. Ja mina elasin Kreekas mägedes külas enam vähem ja Ateenas käisin ainult turistina. Ja selle raamatu läbi Ateena on mulle nii kodune või tundub nagu, et nagu, jah, selge, kõik on selge, mis seal toimub. Või see nagu on, teeb selle kõik nii elavaks. Ja samuti 80-ndate Ateenast ei tea midagi, mis 80-ndate Kreeka on midagi hoopis muud, kui see meil oli, aga see kõik teeb selle nii elavaks nende detailide kaupa, kuidas need tüdrukud on sellised mässulised ja kannavad musti riideid ja kuulavad hirmsat muusikat oma vanemate ja teiste arvates ja elavad igavas äärelinnas. Aga kuidagi selle kaudu selline nagu üldine mulje tekib, mis seal Ateenas on ja minu arust see on eriti tore selle raamatu juures. Ja ega see nagu väga muutunud ei ole, et need sellised nagu mässulised tüdrukud, kes kannavad ainult musta küünelakiga ja et need on ikka alles, et see on nagu see on üks nagu selliseid Ateena põhi omadusi. Aga kui mina mõtlesin selle loo peale, ma olen seda raamatut ju mitu korda lugenud tegemise käigus ja nüüd nädalavahetusel lugesin veel ühe korra läbi, et siin on jah, et nagu need neli erinevat lugu ühest kunagi toimunud sündmusest ja et kuidas see kõik toimus, kuidas nad sinna nii jõudsid, aga see on nagu nii huvitav, et minu arust on see nagu lill, et siis see sündmus on nagu seal see juured ja siis iga naine, kes räägib sellest loost, on nagu omamoodi õis ja iga õis on isemoodi, iga õis läheb isemoodi lahti ja näitab nagu natukene teisi külgi sellest asjast, et kes üldse kui palju saab rääkida ja et see on nagu nii huvitav, et kui sa järjest loed, et ta on nagu selles mõttes hästi kaasaegne kirjandus, et siin on nagu neid erinevaid, nagu on moodne öelda, narratiivi versioone, kuidas erinevalt jutustada seda ühte ja sama lugu ja kõik on erinevad ja ometi kõik räägivad samast asjast, et see on nii põnevalt nagu niimoodi koorus niimoodi välja üks õiele, teise õiele järel. Mul tõlkides oli kogu aeg suur mure, et kas mul õnnestub seda nende erinevust piisavalt välja tuua, sest kreeka keeles on kõik need keeleregistrid ja asjad, et väga lihtne on keele selle järgi, kuidas keegi aru saab, juba aru saada, mis ta haridustase on, et kui palju ta kasutab vana kreeka keele vorme ja asju või seda katharevuset nende
vahepealset vabadusvõitluse keelt. Ja teiste keeles muidugi kõike selliseid asju ei ole, aga mul on siiski tunne, et isegi kui see ei tule välja, siis tuleb kindlasti välja see, kui erinevad nad ise kõik on. Ja samas nad on kõik nii toredad, et kui ma sellele kõrvalt mõtlen, siis mõningord mõtlen, oh jaa, see oli mu lemmik nendest või see teine. Aga kui seda läbi lugeda, siis kõik on nii toredad, nad on kõik nii, kõik on omal moel sellised inimesed, omal moel veidrikud, aga sellised inimlikud. Jaa, et just, et ka see nagu väga seob seda ka nagu selle mittesuhete raamatuga, on ju, vaadake, nad on ju sugulased ja sõbrad, on ju, et samamoodi nagu erinevad vaatepunktid ja nagu te siit nagu nende kahe raamatu pealt nagu tähele panete, et siis meil on nagu nii-öelda uus formaat, et Veronika raamat on veel vanas formaadis, sest ta oleks teiste Veronika raamatudega ühte moodi, aga siin on meil nagu uue formaadiga raamatud ja siin on ka väga huvitav, et sees on meil hästi palju kunsti, graafikat, lausa ja kunstnik... Astus just uksest välja, põgenes! Tule tagasi! Kunstnik põgenes, aga ma loodan, et ta tuleb sisse tagasi, et Anna Elisaveta Žurbenko, kes on just lõpetanud kunstiakadeemia ja see on tema esimene päris raamat, trükitud raamat. Nii et meil läks päris, väga huvitav oli sellega tööd teha, minu arust nagu mitmes külje pealt, et nii nagu selle toimetamisega, aitäh Kristale, kes ka siin on, Krista Lepikson, ja siis selle kujundusega, et ma mõtlesin, et kas me peaks tegema mingi sellise nagu väikese seminari, et võtaks näiteks, kuidas käib töö raamatuga, et nagu see esimene kaane versioon ja siis see kaas, et milleni me lõpuks jõudsime, et tegelikult on see mitme kuu teekond, et ma ei tahtnud nagu kunstnikuga nagu kiirustada takka, et läheb nii nagu läheb. Ja siis kui meil seal tuli see toolide idee, et kuna see on neli tunnistus, siis oleks neli tooli. Ja siis ma ütlesin nagu Annale, et ole hea, et küsi Karoliina käest, et ta otsib sulle nagu kreeka toolid. Et ta saadab sulle kreeka toolide pildid, et siis sa saad nende pealt maha joonistada. Ja siis Karoliina sest, no mis see kreeka toolid? Need ei ole ju teistsuguse kui teised toolid. Tavalised toolid ju. Siin ei, sa pead saatma, saada. Ja siis kui vaatad neid toole, siis need on kreeka toolid. Et nagu neid toole nagu sa Rootsis ei näe. Et kui nagu, noh, näiteks vaadake oma kodus ringi, missugused toolid teil seal on. Noh, ei ole sellised toolid, on ju. Et kui neid vaadata, see on lihtsalt, noh, see on kreeka. Et mulle väiksid tore, et üks mu Itaalia sõbranna, kes elab kreekas, saas pildi sellised nagu toolipood, vanade toolide pood, see oli lihtsalt nagu ridade kaupa neid selliseid kreeka toole. Kõik natukene erinevad, aga kõik täpselt kreeka. Et nagu sellised mõnusad, sellised väikesed pisikesed detailid. Et me väga loodame, et kas me autorist oskame ka midagi rääkida? Mina väga palju, ma olen taga natukene kirjutanud ja aga väga palju ta elab Edinburghs põhiliselt ja on seal. Ja. Ta ise ütles mulle, et tal on, et ta 90-ndatel esimene selline raudse eesriide tagune riik, kus ta käis, oli Eesti. Ta tunneb väga paljusid Eesti kunstnike ja Anna julges nüüd tuppa tagasi tulla. Me rääkisime just raamatu kujundusest ja selle tegemisest, et täna on nagu suurepärane võimalus, et kõiki raamatuid saab sealt ka osta ja siis saab autogramme sisse võtta ja siis loodame, et ka Angela saab tulla Eestisse mõnele festivalile või üritusele ja siis saate tema autogrammi ka siia juurde, et ta on väga uhke ise. Et just eesti keel on see keel, milles see raamat nüüd on ilmunud. Aga ma vaatan, me oleme juba päris palju rääkinud siin, et võib-olla meie teeme nüüd pausi oma rääkimises ja siis teeme nagu lava peal väikse nagu vahetuse. Et siis me räägime, pärast räägime luulest ja aga kutsume siia armsad muusikud. Soolo. Et mina viin teid üldsegi korraks Läänemaale, kui mõtleme, et sõidame sinna Virtsu sadama poole, keerame ristilt sealt soorebase kuju juures siis vasakule Virtsu poole, siis sinna jääb selline kohake nagu Kirbla. Ja Kirbla poest veidik edasi, seal on selline üks
männipuu keset, noh, ta ei ole keset teed, suht autotee ääres ja selle männipuu kohal oli kunagi talu, mis kuulus ühele Läänema pillimehele Jaan Rannale ja viimasel ajal ma olen elanud tema muusika mullis ja mänginud tema repertuaarid, oli hästi osav kandlemängija, parmupillimängija ja lõõtsamängija ja nüüd ma viingi teid siis sinna kanti kirblasse ühe lõõtsa looga, mida ma siis mängin parmupillil. Ja selle loo nimi on Pirsu polka. Karoliina tutvustab teile järgmis lugu, ma teen väikse pilli vahetuse äkki. Ja nagu Kätlin enne ütles, et siis tõesti me oleme aastaid teinud koostööd ja Kätlin on kutsunud meid mängime mõlemaid nendele kirjandusõhtutele, et on olnud uuduskirjanduse õhtu, ma mäletan, ma mängisin seal Hiiu kannalt ja keegi kommenteeris, et jah, see on nii kõhe, et täpselt sobib selle õuduskirjandusega, et Hiiu kannel tekitab samasuguseid õudusi. Ja igatahes aitäh sulle selle väljakutse eest, mis sa oled mulle aastaid pakkunud. Ühtlasi ka avardanud meie maailma ju kirjanduse osas, et muidu väga tihti väga ei vajuks ei satu nagu kirjandusasju kogema. Ja just, tänud veel kord. Ja nüüd me mängime ühe Polska Värmlandi maakonnas, see on, asub siis Norra piiri ääres ja jah, Norra piiri ääres Rootsis ja võib-olla võtab ka kokku selle, kuidas ühesõnaga pärimusmuusikas on valitsenud ka trendid, et 2000-tandel ja nüüd on väga piinlik olukord, et ja just saab häeldada mingid sõnu välja. Et valitses trend minna õppima pärimusmuusikat Skandinaaviasse ja Katarin oli siis teisel pool piiri Oslos, mina olin Malmös ja see võtabki kokku mingis mõttes meie sellise mängusuhte, et oleme aastaid koos pilli mänginud ja kõlab Polska Värmlandist. Thank you.
meiega liitub Hannele Kaldma, kelle raamat, kes räägib sest, kuidas saada fossiiliks. Nii, ja Veronika Helsingi, Elistikud. Ja siis täna tuli välja minu raamat, mu tiiad on mu juured. Oh! Siis peab alustama vist sinust. Su tiivad on su juured. Mu tiivad on mu juured, jah. Jaa. Mulle on usaldatud nüüd siis see keskne koht, et ma võiksin küsida kompromiteerivaid küsimusi Kätlinilt ja Hannelelelt. Kätlini raamatut ma olen näinud ainult meili manusena siia, nii täna näen seda päris raamatuna esimest korda. Mitte keegi ei ole seda enne näinud, sest et täna hommikul me tõime selle just trükikojast, nii et, et põhimõtteliselt need on nagu kaksikud selle Kreeka raamatuga, et Angela ja Kätlini raamat on kaksikud nüüd, jah. See on päris paks raamat, nii pakse luule raamatud ei ilmu just kuigi tihti, aga ma saan aru, et see on kaua küpsenud kaunikene, need alumised kihistused siin on ikkagi juba oma jagu vanad. Jaa, siin on 192 lehekülge ja mul natuke nagu piinlik öelda seda numbrit välja, aga samas kui ma vaatan nagu seda sisukorda ja mõtlen see raamatu peale, siis üldse enam ei ole piinlik, sest tegelikult eelmine luuleraamat ilmus mul 2012, kui armastuse tähestik tuli. Ja no selle 10 aasta jooksul oleks saanud mitu raamatut välja anda. Ja selle raamatu see, kuidas nüüd öelda, mis eesti keeles on scope? Haare, ampluaa, ulatus. On minu jaoks, ongi nagu see pealkiri. Et see pealkiri tuli minu juurde üks veebruari päev aastal 2017. Ja sellest ajast ma olen seda pealkirja nagu saladuses hoidnud, et mitte jumala eest keegi ei saaks seda nagu pihta panna minu eest. Ja see raamat nagu, noh, tegelikult nagu räägibki sellest nagu inimesest maailmas, Kätlinist maailmas, kes tunneb ennast koduselt mitmes erinevas kohas ja paigas. Ja noh, selle aja jooksul on nagu on ju luulet kirjutad nagu läbi oma elu proosat, noh, mõtled välja ja need asja, aga luulet ikkagi mina kirjutan läbi oma elu ja noh, see on noh, 10 aastaga on nagu nii palju elu olnud. Noh, jumal tänatud. et siin raamatus on nii palju erinevaid nagu kihte, erinevaid jaotusi, erinevaid kihte ja ongi nii, et see kõige vanem luuletus siin on aastast 2007 Kreekast Amorgosi saarel kirjutatud väga-väga palava nädala öösel. Ja see luuletus lõpuks jõudis, ta on olnud erinevates raamatutes, erinevate pealkirjade ja natukene erinevates versioonides, aga siin ta nagu jõudis koju, sest et tänu Karoliinale, kes aitas ta raamatut ka toimetada ja mõelda selle peale, sai see luuletus oma õige pealkirja, ta sai lõpuks nagu kreekakeelse pealkirja, sest enne tal viimane pealkirja oli tal nagu Vesper või Vespertiinid, midagi sellist, aga nüüd ta sai nagu Esperinos, et nagu kreekakeelse pealkirja ka, et nagu kreeka luuletus ja kreeka pealkiri. Ja jah, kõige uuem luuletus on Ukraina luuletus, mõtlen kogu aeg Ukrainast, mille ma nagu jah, kirjutasin. Kõige esimene tekst nüüd selles. See on kõige esimene tekst selles raamatus, sest ma ütlesin, et noh, et me ei saa lasta seda luuletust veel 10 aastat oodata järgmist raamatut ja see on siin nagu täiesti eraldi nagu kõige esimene asi, sest nagu sellega me oleme viimased 2 aastat elanud, et iga päeva kogu aeg mõtlen Ukrainast. No kui sa juba selle mõtlemise teema sisse tõid, siis ma küsin hoopis praegu selle kohta, mitte seda, mida ma algselt plaanisin, aga enne kui me siin arutlesime pisut, siis Kätlinil on see, ma mõtlen kogu aeg, on esinenud ühest luuletuses veel, siin on ma mõtlen kogu aeg karust. Ja see tegelikult pärineb Eeva Pargi tekstist, mis oli, ma mõtlen kogu aeg rahast.
ja sellest on tegelikult saanud juba peaaegu eraldi selline nagu võiks öelda luulešanr, mis siis on, ma mõtlen kogu aeg millestki. Et ja kui, kuna neid tekste on siiani kirjutanud vist valdavalt naised, siis võiks öelda, et see on naismõtteluule, eks ju. Naised ongi suuremad mõtlejad enamasti kui mehed või ülemõtlejad. See nagu aitab, et kui üks oot kirjutan nagu välja kõik selle, mida sa mõtled, mul on veel üks luuletus, nagu siin on, ma mõtlen kogu aeg karust, mõtlen kogu aeg Ukrainast ja mul on veel mõtlen kogu aeg tomatitest. Ja kui nagu 2020 tuli korona ja ma endale kasvuhoone soetasin, hakkasin ise ilma emata tomateid kasvatama. Jumal, ma terve selle aasta mõtlesin kogu aeg ainult tomatitest. Praeguseks ma tean, et tomat on umbrohi ja kasvab no matter what, aga siis ma olin nagu nii tõsine, et jah, et selline, ma väga tahtsin, et Eeva tuleks siia täna, aga Eeva saadab oma tervitused, et ta kirjutab parasegu novelli ja on novelli siis see kadunud ja eksinud ära, et aga, no, küll ta saad välja tulla, on vana kala. Et see on nagu hästi tore, et kuna see luuletus sai pealkirjaks Eesti luule antoloogiale soome keeles, kas oli 2000 alguses kuskil, et ajatelen kogu ajan raha, et siis ka soome luuletajad on selle üle võtnud, et see mõtteluule žanr on juba ületanud ka piirid. Ma mõtlen kogu aeg sellest, et sellest kõigest võiks ühel hetkel saada isegi võib-olla selline kogumik, kus ongi sellised tekstid sees, sest et mulle, ma ei ole küll kirjutanud seda veel, aga mulle meenub, kui sa räägid tomatidest, et kui ma tegin aeda komposti kasti endale, siis ma mõtlesin kogu aeg ainult kompostist tõesti. Ja nendest, noh, ma pidin mõtlema kogu aeg, kas seal on vihma usse ja kuidas nad seal parasti on. Ja see oli nii erutav kogu aeg see komposti mõte. Ja kui vihma ussid, siis pead mõtlema, kas nüüd tulevad mutid, kes need vihma ussid ära söövad. Jaa. Seal on nii palju mõtlemist. Mulle tundub, et ma pean kirjutama sellest, et ma mõtlen kogu aeg kompostist. Aga nüüd ma küsin selle küsimuse ikkagi ära, et kas sa siis oled, kuidas selle sinu mõtlemisega on, et oled sa see tüüp, kes kogu aeg lakkamatult pea vaaritab otsas või kuidas ja üleüldse, et sa, kas sa pigem tunned, et on hea niimoodi noh, 10 või rohkem aasta jooksul neid tekste niimoodi koguda ja laagerdada lasta või siis noh, see peaaegu nagu romaani küpsemise aeg võiks olla isegi, et on ju need, kes niimoodi noh, kohe puusalt tulistavad, et luulet peetakse tihti peale selliseks spontaanseks aktiks, et oh, tuli praegu puhang, tuli mingi tulv, kirja, kohe läheb, et oled sa pigem see, kes tahab, et sa asi nagu settiks. No jah, et kes on mul nagu kuskil sõbrad või Facebookis või midagi näevad, et ega ma ei postita seal küll eriti mingit luulet, et ma ikka nagu... Ma ei saa öelda, et ma mõtlen väga palju selle peale, kui ma nagu ära kirjutan, siis ta peab laagerdama ja ta peab nagu seisma natukene, et siis ma näen, kas ta on valmis ja toimetan natukene pärast, aga mitte väga palju, et noh, et siin on ka näiteks selliseid luuletusi, mis on kas 2007 või 2009 aastast Kreeka suvest ja need on näiteks mingid sellised luuletused, millel nagu mis otsisid oma kohta ja ootasid oma kohta selles nagu ütleme siis minu kirjutamise või sellises raamatu universumis ja siin nad said lõpuks kokku. Mm-hmm. Aga seda, et nagu luuletus tuleb ja kohe ta peab kusagil ära panema ja kohe peab rutu raamatu tegema, et seda nagu tungi mulle ei ole, et mul on ja sellest ma võin nagu eraldi rääkida, võin teha mingisuguse nagu kolmepäevase seminari, et kuidas kirjutada pilvi, aga et siis ma nagu noh, ütleme, downloadin nagu jupikaupa seda asja, aga et siin on nad siis nüüd koos. Sinu tekstidest ei jää jah sellist üle toimetatud muljed õnneks, sest et ei ole midagi hullemat, kui see luuletus selliseks skeletiks toimetada, aga vastupidi su luuletustes on nagu sa kuidagi seda elu ja võiks isegi sellist mahlakust ja lihalikust oma jagu. Et, aga tõepoolest, kui ma ei tea, mis sellest nüüd järele jäi, aga ma kirjutasin seda tagakaane teksti sulle natukene, et siis ma proovisin siin kuidagi kokku võtta ja no, see on, oli lihtne ja keeruline ühe korraga, et Kätlin tõepoolest on selline tiivuline tüüp ja samal ajal selline juurduja tüüp ja kogu see maailm on noh, tema jaoks kuidagi, kui ta kuskil otsustab juured maha ajada, siis see ongi kohe tema kodu. Et, ja see on nii loomulik sinu puhul ka. Ja samal ajal oled sa nüüd sinna Viinistule kodumamulda kuidagi ka nagu
juured sügavale ajanud, et ja mida... Tead, see on trikikas, sest enne seda ma nagu, noh, Eestil on Tallinnas, Tallinn ei ole nagu midagi eriti, aga et siis nagu seal Kirde Ida-Eestis, mis on täiesti nagu mandri sügaval, nagu Eesti mandri peal on ju, ja see mere ääres elamine on üks nagu keeruline asi, teate, lindude poolest. Kui sa elad kusagil keset Eestit, keske Eestit, siis need linnud, kes seal laulavad, need on sellised linnud, tulevad sinna kohale, teevad oma suvetöö ära, lähevad ära ja kõik on nagu ilus ja nunnu, aga seal mere ääres see luik teeb oma tiibadega kaks korda nii ja nagu esimene mõte, mis sul on, on ära. Et merelinnud teevad sellist, merelindude hääl on selline, mis on nagu ära. Mm-hmm. Et siit ära. Ma saan aru, miks mereäärsed inimesed nagu näevad laevade peale. Ja, sest et linnud lihtsalt kutsuvad neid ära. See on kuidagi, see on täiesti teine selline linnu maailma mõjutus. Mulle meeldivad linnud ja ma olen mingi hull linnufriik, et ma jooksen neil järele, aga et ma nagu vaatan, et noh, kuidas nagu selline linnusfäär nagu toimib seal, see biosfäär ja see lindudes on nii tugev see ära igatsuse tunne sees, et see nagu, see sobib mulle seal. Et minu sees on alati see ära igatsus ja see on seal ka olemas. No, siin võibki tegelikult öelda, et Kätlini luule on loodusega kuidagi väga üks, et tõepoolest tuul ja pilved ja linnud ja loomad ja ta on, no, ongi kuidagi animaalne, et sinu jaoks on nagu see ka peaaegu üks, et sa ise just kui võiksid nagu mingi libaolevusena käia ühes või teises elusolendis ja ilmselt teedki seda. Vabalta. Ja kuidagi selle luule iseloomustava aktsiooneks võiks veel olla kuidagi selline meelelisus või häälelisus, et igasuguseid urahtusi võib seal sekka leida küll. Et, aga ma küsiks võibolla, noh, hundist me võime ju ka rääkida, aga ma küsiks hoopis karu kohta, kas sa tahad rääkida karust midagi? No, mõtle kogu aeg karust. Kuidagi korda mööda... See karu pilt, mis on mulle enne näisis, et sa räägi seda lugu, sa tahtsid seda rääkida. See oli hea uudis muide. Hea uudis eilsest päevast, et karu kuskil Eesti maa peal põdravasikat tahtis maha murda, aga põder oli tugev ja andis karule mitu korda nagu koivaga ja karu põgenes tuli, aga siis oli ikkagi tagasi ja tahtis ikka seda põdravasikat, see on nagu väga väike praegu, ja tahtis seda põdravasikat ikka nahka pista. Aga siis fotograaf sattus olema kogu selle asja, nagu paarisaja meetri kauguselt nägi seda ja pildistas. Ja siis karu korraga märkas, et seal on inimene ja siis on seal see pilt, kuidas karu jookseb minema, nii et tema nagu tallad paistavad. Paksud pätsakad taga jala niimoodi lihtsalt põgeneb. Aga enne seda ta on nagu sellise juhmi näoga niimoodi, et kas tõesti? Ja siis... Ma ei ka umbes kolm päeva tagasi ka, kui ma tulin Tallinnasse nagu hommikul varas ja bussiga, siis karu oleks niimoodi üle tee bussi ja siis nagu, kui ta niimoodi lihtsalt lontsib, siis ta on nagu nii mõnus. Oh, skitsed ja põrad, keda sa tihemini näed, siis need on sellised, no hüppavad, kepsavad, kandilised. Aga karu on sellised pehme. See oli täiesti nagu, noh, väga, väga, väga uhke. Nüüd ilves on mul veel nägemata. Šaakalit ma olen juba korra näinud, aga ilves on mul sealtest loomatest veel nägemata. Rahumäel, kus ma elan olla nähtud ühel ööl kaht ilvest. Ma olen kuulnud ilvest. Muidugi kõik küsisid kommentaariumis, kas need olid Toomas, Henrik ja Eeva, kes seal jõutamas. No jah. Kuule, aga enne, kui me nüüd sinu lapsukese ette võtame, see on üks selline märkmik või pass või noh, pass on kirjutatud peale. Siin on väikesed fotod ja märkmed. Kätlinil on hästi ilus käekirja, aga seda on hästi raske lugeda. Ta nüüd on luetamatu. Ja nagu ma näen, on need on need polaroid või on polaroid fotot, mis tulevad kohe seal kaamerast välja. Oo, seda ma ei näinud, üks lillekene. Et kas see on tavaline, et sinu raamatuga siis kaasneb mingi selline asi? On see juba kaashüvis? Ja siin oli mul nagu selline mõte, et Lilli kujundas selle raamatu, et sellega, ja siis mul oli selline mõte, et kui ma olen neid polaroide teinud ja tegelikult nagu natuke selle eesmärkiga juba mitu aastat, mul on neid mitu sadade kaupa vist,
ja siis ma nagu lihtsalt võtsin sealt hunnikust nagu suvalise polaroidi, panin selle sinna paperi külge, kirjutasin, mis mul sellega nagu pähe tuleb, et see on nagu oleks nagu veel üks selline nagu see tiibade level seal, et sest neid on nagu igal poolt üle terve maailma ja väga huvitav oli see, et ma tahtsin kirjutada Buenos Airese luuletajate kohvikust, siis seda polaroidi ma parasjagu ei leidnud üles ja siis ma panin sinna mingi Kreeka kohviku pildi, aga kirjutasin ise samal ajal nagu Buenos Airese kohvikust, et nagu kõike saab oma vahel siduda, et see on nagu see ise tegemise rõõm, et lihtsalt teed nagu tahad. Mõnikord ei ole midagi juhuslikumat, kui vihiku vahel vastu juhtuvad bougainvilleid. Need on olnud roosad. Need olid selle koha peal. Aga on praegu ka roosad. Aga praegu natuke roosad, jaa. Aga ja, loekätlin meile ja midagi. Lilli on teinud siit nagu suurepärase nagu fotoseeria. Lilli krõõtistub seal. Siis siin võtavad siin ka oma koha selles raamatus. Ja mis mulle väga meeldib veel üks trikk, mis Lilli seal tegi, et üks nagu selline kiht siin raamatus on selline pikk luule paharos. Paharos on linnud hispaania keeles ja see sõna paharos on lihtsalt nii mõnusa kõlaga, et nagu see on küll nagu selline, no ka nagu mõtlen kogu aeg paharosest ja siis nagu lõpuks nagu aeg mingit nagu kõik asjad on paharos, kõik mis näed ja kõik mida ei näe, kõik on paharos. Ja siis selle paharose, mis nagu ei olnud mitte millegagi seotud, et lihtsalt nagu jooksid läbi selle raamatu, et siis selle paharose luuletuse Lilli lõi Mihkli trükimasinaga. Lihtsalt nagu trükimasinaga ilusasti sisse ja siis see on siin nagu kunst ja nagu luuletus ühe korraga. Et siin on et see paharos hakkab jah juba ka sealt sellest, kuidas minu ema on lind ja minu tütar on lind ja siis aga nemad on mingi teine lind, mina ei ole sama lind, mis nemad on. Ja. Kuule, aga loe meile üks tekst. Aga kas ma siis loen nüüd karust? Näiteks karust. Ja, meil on karuvein ka, meil on nagu punane karuvein ja valge karuvein pärast. Ja pruun karu. Pruun. Olen sobivat juua ka sel, kus inimestel on ainult pruunik karude. Muide, läti keeles kardinad on aiskaru ja mina kui lugesin seda esimest korda, ma mõtlesin, et see on jääkaru. No laad, siis on karu läti keeles. No jah, kus esimene seos aiskaru, see peab jääkaru olema läti keeles. Lätlaste jaoks üks kõige toredam eestikeelne sõna väidetavalt on meie aluspüksid. Aluspükses on õllepüksid nende keeles. Nii, see võib nagu ka juhtuda. Meil on kaarumsi naljad, siis neil on nagu aluspükses naljad. Mõtlen kogu aeg karust. Ei kõigist maailma karudest, ainult sellest ühest. Ikka ja alati sellest ühest karust. Mõtlen kogu aeg karust, karu lõhnast ja karu karvast, karu metsikust taltsutamatust kasukast, mis ta joostes otse taevasse kerkib. Mõtlen kogu aeg karust, et ta on nagu elu, osa jõgede voolamisest. Ja kui ta mõnikord on käeulatuses, öösel ja päeval puudutuse kaugusel, kuidas ma siis upun ta hiiglasliku metsajärele lõhnavasse kasukasse, täis okkaid ja linnupesi. Mõtlen kogu aeg karust, kuidas ta elab kaugel põhjas, kuidas ehitab talveks aset, kuidas magab seal, kuidas ärkab näljane, kuidas ta nuhib ja nuusutab, jookseb toitu otsides puhtast elamise rõõmust. Mõtlen kogu aeg karust, karu armastusest, karust karu kohas, kuidas ta puudutab maailma kõiksust, avab ukse elu lättele, kuidas karu silmade kaudu avaneb aken otse sellesse otsatusse metsa, kuhu ei eksita. Ja kui eksitakse, tullakse lihtsalt koju. Mõtlen kogu aeg karust, mitte kõigist maailma karudest, ainult sellest ühest karust, sellest, kes lajatab nagu välk ja peatab maailma nagu filmis, sellest ühest karust, kelle sees on tundur
ja tundru juures järv ja järverannal vana mänd, mille alla karu on ehitanud aseme. Kus magada? Rahus, kaitstult, tulgu rahet või tulgu lund. Mõtlen kogu aeg karust, ainult sellest ühest karust, keda saab usaldada nii, et ei pea kogu aeg mõtlema. Aitäh! Postke aga ma nagu järgmiseks nagu mõtlen nagu tiigrist. Nii et... Järgmine loom on välja valitud. Kogun tiigri lukusid. Ma võin sulle Vietnami salvi kinkida, seal on tiigri. Mul on tiigri salvi. aga nüüd me peame vahepeal võib-olla kella natuke vaatama. Raamatust muidugi saate ju ise lugeda, sest et see on selge, et täna tasub seda osta, kui nii hästi saab. Aga nüüd on Hanne Leele, keda meie siin kõik nimetame lapsukeseks. Aga pole ta nii väga lapsuke midagi, sest tal on ilmunud juba teine luulekogu. Sinustki võib saada fossiil. Hästi põnev on Hanne-Leele luulekeel. Siin tõepoolest nagu kuidagi ei lasta sellel kujutlusvõimel hetkeks ka puhatega juurduda. Et siin tuleb jälle mingisugune täielik upperpall. Et kas see kõik on sinu pea sees niimoodi? Selle väikese ja ilusa pea sees? Jaa. Mis ma öelda saan? On küll. See raamat on sündinud valdavalt siis, kui ma õppisin Tartu Ülikoolis loodusteadusi. Seetõttu on siin väga palju fossiile ja geoloogiat ja kõiki mu lemmik õppeaineid kokku pandud. Aga nagu siin on eelnevad inimesed kõik öelnud, et raamatu ilmumine võtab kaua aega ja kirjutamist, siis ma arvutasin hiljuti ja siin kõige vanemad tekstid on ka need 10-aastased. Nii et juba üsna suur laps. Üsna suur. Käib koolis, jah. Nende fossiilidega oled sa vist kuidagi nagu eriti lähedane olnud. Et kas see lähedus tekis ülikooli ajal või varem juba? Et ülikoolis ma saan aru, et käisite te kõik neid limpsimas lausa keelega. Fossiilide ja looduse vastu on huvik olnud väga väikses saadik. Mul oli vanaema juures üks kapisahtel, mis oli minu väike loodusteaduslik, selline nagu muusiumi vitriin, kuhu ma korjasin linnumunakoori ja fossiile ja surnud mordikaid. Meil on see praegu ka? No mitte see sama. Vanaema viskas need vanad mordikad ikka ükset kära, kuigi ma leidsin mingisuguseid tallele pandud turbasambleid veel mingi 5 aastat tagasi kuskilt kapinurgast, kus need olid mõnusesti mustaks möksiks määndunud. Aga ülikoolis ja üks mu lemmik tunde, millele ma tagasi mõtlen, oli paleontoloogial. Ma isegi täpselt ei mäleta, meil on mitu erinevat, aga need seisneid selles, et seal on klassiruumid, mille taga on suured maaslaani kapid, mis on sahtleid täis ja sahtlid on omakorda täis kivisid ja mineraale ja kivistisi. Ja pidi õppima neid ära tundma niimoodi, et õppejõud näitab sulle kivi ja sa ütled, mis see on. Ja on mõned mineraalid, mille tunneb ära selle järgi, et nad maitsevad soolaselt. Neid on vähe, aga mõned ja ka viis, kuidas vahet teha nagu lihtsalt kondil ja fossiliseerunud kondil on sellega, et neid tuleb keelega katsuda. Ja siis seal tundides mõned mu kursakaaslased võtsid seda väga põhjalikult ja keelega sai katsuda üle kõik kivid. Ja mõtlesin tihti sellele, kuidas seda on läbi aasta kümnete või sadade teinud. Ilmselt kui kõik eelnevad tudengid. Kuidas see mõte sulle mõjus siis? Inspireerivalt. Kui ta enne ülikooli minekut natuke kartis baktereid, siis pärast kõiki neid hiirte ja kivide lakkumist enam. Mina ei lakkunud ühtegi kivi aga hiirt. Küll aga ma kuulsin ja nägin ühest koma teisest. Ja olen olnud kõrvalt seis ja... Kas nüüd peaks küsima, et kas sina oled olnud see laps, kes ikka on tigu maitsnud ja vihmaussi söönud ja... Ei, küll aga olen ma sipelgaid söönud. Aha. Et
jaa , nad on hapud . jaa , me panime sipelga pessa alati seda pajupulka ja siis oli see , oli nii hea , hea hapu lakkuda seda . mina ka olen . rohkem ei söö . mul hakkaks kahju tasta . jaa , vihmaussid on väga armsad , mulle väga meeldivad nad . kes sulle nendes , no ütleme siis nagu selle laias laastus putukariigi olevustes siis kõige , kõige kallimad on mm. ? Sellised väikesed liblikad , kelles , no kui tavaline liblika kuju on ju kaks tiiba ja keha keskel ja aga on seotud sellised väikesed pruunikas-oranžikad liblikad , kellel on nende tiivad ei käigi nagu täiesti lahti , nad on kogu aeg nagu natuke niimoodi kolmnurki alt ja nende nimi eesti keeles on punnpead . punnpead ? Neid on terve erinevaid eesliitega mm , -hmm. kes on , ma ei tea , veedpunnpea ja täpppunnpea või aga need väikesed punnpead on ühed mu lemmikud . kas sina ei ole tundnud seda kirge , mida ma olen vahel tundnud , et küll oleks tore , kui selle liikidele nimede väljamõtlemise eest palka saaks , et küll mõtleks alles ikka toredaid nimesid ? Ma mõtleks isegi , kui palka ei saaks , ma ainult ootan seda kutset sinna nimetamise komisjoni . jah , kahjuks ei ole neid nii palju , need , kellel nime pole , et neil ja, kuigi kuulasin hiljuti Tartu Ülikooli Loodusmuuseumi podcasti Rukkirääk ja neil oli üks episood seal seentest ja samblikest ja ma võin need arvudega puusse panna , aga ma arvan , suurusjärk on enam-vähem õige , et Eestis neid nagu seeni , mis me tunneme ja oleme nimetanud , neid on mingi paar tuhat . Lähed metsa , tunned ära kukke , seen riisikas , aga seeni on ju mustmiljon veel , kes elavad seal kompostikuhjas ja maa sees vihmaussidega koos ja keda noh , silmaga ei tunnegi ära . kui selg on kaua pesemata , siis hakkavad seened kasvama . ja siis need nagu , aga DNA järgi võetakse mullasproove , tehakse neil vahet ja neid Need nimesid ei ole neile antud , neid olla mingi 80 000 tuvastatud juba oh, . kuule , lähme sinna seen- . Need kõiki hakata lihtsalt otsast nagu nimetama ja jaguks tegemist nagu aastateks . Lähme sinna seenekomisjoni . oi , see oleks tore . Teiega tahaks . ma olen lapsest saati unistanud , ma mõnda aega tõlkisin vahepeal suhteliselt nagu teismelisena Matsalu loodusfilmide festivalile loodusfilme ja asju ja siis pidin neid nimesid otsima ja mõtlesin , et küll ma tahaks neid ise panna . kas sulle meeldivad ladinakeelsed nimed ka ? Kas sul on see kiiks või kirg näiteks nagu ? Meeldivad , aga ma olen need enamus ära unustanud . Peale Achille Millefolia ja see on raudrohi ? Raudrohi , jah . me ei ole enne harjutanud , lihtsalt . Kui ma oleks nagu jätkanud õpingutega või neid kuidagi korrutanud , siis ma pidin neid pähe õppima mitu sada . No mis on Filippendula ulmaaria ? Ei mäleta , ei tea . Keegi teab ? Tubli , angervaks . jaa . jaa , see on ilus ulmaaria , niisugune , et pea hakkab pööritama . Loodusteadustes on väga palju luulelist . on . Mulle ka tohutult meeldis võtsin kõiki praktikaid , mis vähegi võimalik , mulle väga meeldis mükoloogidega käia metsas ja ka seentel ja samblikel vahet teha ja siis nagu see , mis värvuseid eristada , näiteks noh , pilvikud , kõik teate , neid on nii palju eri värve ja siis nende nimed ongi mingi kahjas kollane , sidrun kollane , mingi kollase toon , teine kollase toon , siis kirjeldus , loed raamatust , et üks on kahjam ja teine on kirgem ja siis natuke mõrkjam ja kirbekas ja siis jaa , see on seal on terve nagu selline väga luuleline sõnavara sees . see on nagu mu poeg , kes oli pisikesena tohutu ornitoloogia fänn ja siis ta istus noh , alati see ornitoloogia raamat ja piinas meid küsimustega . mis vahe on harilikul käol ja taigakäol , küsib ta , no taigakägu Eestis ei leidugi üldse . Ja ma ütlesin , ma ei tea , et ma ei mäleta , kumb siis , aga kui üks neist oli kõhu alt pisut kreemikam . siis ma mõtlesin , et tore oleks , kui nad nagu lendaksid kõrvuti ja siis peatuksid täpselt minu kohale , et ma saaksin nende kõhualuseid tükk aega vaadata , et otsustada . peaksid jah tegema sellise nagu demonstratsioon esinemise . kahkjam ja kirkam ja nii edasi . kuule , aga need seened ei anna mulle rahu . nii et siin raamatus on tegelikult noh , siin on väga-väga palju loodust ja mütoloogiat ja muinasjutte ja lugusid , aga eriti on siin seeni ja konte . et see suhe seentega , on see sul siis nagu kuni selleni välja , et sa neid siis marineerid purki ka või ? ei , kusjuures ma ei ole väga suur seenesöömise sõber , mulle meeldib neid metsas taga ajada , aga ja puhastada võib ka veel olla täitsa tore , kuigi natuke hirmus . Kas sa seene häält oled kuulnud ? Ei ole .
Küll aga meeldib mulle sügisel, kui õnnestub saavutada need seenesilmad, kui oled piisavalt kaua neid käinud nagu otsimas ja siis hakkad ükselt nägema ainult seen. Siis sa võid ju kirjutada. Ja siis need kollased kaselehed, mis kukkeseene värvi täpselt on. Need on nagu virvatulukesed, veavad sind sügavamale metsa. Kahjuks mul nagu enamuse aastast, ma näran, on rohkem prügisilmad, sest ma hakkasin korona ajal käima teeäärdest prügi ära korjamas, et igakord, kui ma jalutan, ma võtan prügikotti kaasa. Ja nüüd on lihtsalt see, et ma ei saa enam. Ma lihtsalt igal pool jalutan ja näen prügi, kommipaber. Ma on tunne, et ma peaksin kogu linnas ka nende suurte tangidega käima. No see on kahjuks või õnneks, aga tegelikult võib ju öelda, et õnneks, kui sellised inimesi rohkem oleks, siis oleks ehk natukene... Jaa, inimesed ütlevad, väga tore, et te prügi korjate. Ma tean, ise kõnnite siin, miks te nagu ei saa üles võtta seda šokoladi paberit, on ju? Me Kätliniga koristasime Islandil, Põhja-Islandil ka, kus mõtled, et see on nagu maailma lõpp, aga fjordi randasid sellest ookeani prügist, mida tuleb, seal on uskumatu ikka, mida sinna kõike tuleb. Ja see on nagu selline ilus, aga lootusetu töö ka, et noh, hästi, hästi mõnus on karges õhus koristada ja sa näed ju kohe, kuidas läheb puhtamaks, aga sa tead, et see tuleb ju jälle. Mere ääres on see veel huvitav, et emaga Kreekas käies märkasime üks hetk, et ma ei tea, kas asi on hoovustes või milles, aga ühte randa alati jõuavad ühe jalanõud. Ja. Rannas on parema jalaplätu ja nagu kaks lahti edasi on vasaku jalaplätu. Viinistul on ainult parema jalakummikud. Ma karjan kevadetisel kummikud ja ka losse. Kõik on parema jala omad erisuurused väikeste laste, suurte meeste. Sellised, kuhu mahuks kaks minu jalga korraga. Ja kõik on parema jala omad. Aga Kreekas me leidsime mingi ranna, kus olid vasaku jalaplätud. Kaitsa pöörane. Aga et ei saa, et läid mere ääres ja mõtled, et saan ühe pastla ja saaks teise ka, et saan terve paari, aga ei. No, aga seened, ikka see kondi küsimus ka, et sa vist vaatasid õppides neid skelette väga palju ja nad hakkasid sulle meeldima, et siin tekstides tihti, no sa räägid kõigest, nagu sa tõesti tunneksid no, kogu aeg oma skeletti, oma konte, vähe sellest, et ta nagu kuidagi... Ja kui kõneleb sinuga ja sulle tundub see kõik veel väga ilus, et kondid on väga ilusad sinu arvates. Kondid et see liha siin peal tühja sellest, aga peast, et kondid oleksid. Ma olen kunsti akadeemias pärast seda õppinud, seal pidi ka palju skelette vaatama, õppima luistiku joonistama. Ja siis ütleme, et minu suhe kehaga ongi see, et mulle nagu meeldib väline osa kehast ja mulle meeldivad kondid, aga kõik, mis seal vahepeal on. Ma tegin kõik endast oleneva, et vältida kõiki anatoomia tundes siseelunditest ja kõigest muust, sest minu arust ideaal, mis ma ütlen, on, et kui nad tahaks olla nagu, kui loomisloodu on, et inimene vormiti savist ja puhuti hing sisse, et see oleks minu nagu ideaal, et kui sa lõikad läbi lõikmine lihtsalt savi ja siis võibolla skelett on kõik. Et nagu luu ja nahk piisaks sellest, jah? No jah, ja siis miski peab täitma seda vahepealset ruumi, aga mulle nagu see nagu veri ja organid ja see mulle ei meeldi. No jah. Ma ei tea aru, et veri vorsid. Ja. No jah, et hakkab looma. Kuule, Hanne-Leeneke, ma palun sinul ka siis ühte luuletus selle kõige peale. Ja siis tuleb veel üks küsimus ka tegelikult. Jaa, ma mõtlesingi, et eks ma siis loen temaatilise luuletuse. Kui on olemas õunaussid ja kõiksugused muud ussid, ei tundugi keskaegne mõte hambaussidest, kas hambaauke uuristavad nii hullumeelne. Üks väike valge koi kasvab mu paremalt viimases hambas. Kui ta kord koorub, lendab töösel välja mu avatud suust ja põgeneb aknast välja ühe ja jõe uttu, väike ja vaba. See mõte, kuigi häiriv, tekitab ühtlasi tüünet rahu. Ma olen lakkunud iidseid kive, missest koist enam ikka. Las ta lendab silmapiiri taha, otse silmapiiri alt läbi, kus inimene peaks roomama kõht vastu üht ja selg teist maailma serva. Sinna, kus kasvavad ahjuroobid ja kuud. Sinna, kust maailmad alguse said, kus koidel on väge ja võimu ning võimalust, kus õunaussid on loomise eelsed, uuristades neid õunu, millest planeete ei saanud. Ka päikesel on plekid ja kuul kraatrid, igati õunale kohaselt. Hammusta õuna ja hammustad päikese väiksemat vormi, kauget sugulast filogeneesi pool.
Aitäh! Ma tahtsingi tegelikult õuntest küsida, nii et väga hea, et sa selle teksti just valisid. Ütle nüüd ära, kas sa tõepoolest oled üks neid, kes sööb õuna nii, et südant ei söö või? Jaa, ema sööb südame ära. Mina sööb kõik ära. Aga miks sa ei söö õuna südant? Õuna sabat jätab järele. Mina ka. Ja. Ma olen selle aru, kui on ema mul külas käinud ja siis õuna söönud, sest õuna sabad on ka pidel. Kui on värsked õuna sabad, siis ma söön need ka. Kas sul ei ole südant süüa õuna südant? Ma ei, tähendab, mulle lihtsalt ei meeldi õuna seda, ta tekstuur ei ole nii tore. Ta on need mingid... Aga ta muutub siis sinu jaoks selle iluks, kui ta on piisavalt kaua seisnud vaagnal ja kuivanud. Ja... Jaa, kui ta on nagu mumifitseerunud juba, siis ta on kindlasti oma võlu. Ja. No jah. Ja õunad on mu suur armastus. Ma ütleks, et selle raamatu läbivad teemad on seened ja kondid ja õunad. Ma ütleks täpselt samamoodi. Nii et kui te tunnete, et need teemad ka teil on läbivad, siis Anne-Leele raamatut saab ka sealt laua pealt. Aga nii, nüüd ma vaatan korraks Kätlinile otsa, sest tema on meil peakoreograaf. Ja Anele kujundas ka selle raamatu ise ja tegi need kollaažid ja kõik ise, et mitte ja ma igaks jooks alati tunnen, ma pean kõigil ütlema, et küsivad, oh, ma ei teadnudki, kui hästi sa joonistad, et mina ise neid ei joonistunud. Need on mitmesugused 19. sajandi vanameistrid. Mina kleepisin need kokku. Kes on siin ilusti kõik ära ka mainitud, et ja. Meistrid. Minu lemmik on seda ka, aga näemed uus. Jaa. No ma arvan, et aga äkki lõpetuseks sa nagu loed, meil juba nagu poolteist tundi on läinud ja pealegi, et ka Helsingi helistikest natukene loeksid meile luuletust. Jah, võib nii. Võib nii. Siis on võrdsus majas igalt ühelt üks luuletus ja siis pärast saame vabas vormis edasi logiseda. Jah. Siis kuulame muusikat ja siis vabas vormis... Ja me jalgata veini. Ja karuveini ja rabarberi mulli jooki. Ma siis ütlen... Ja raamatuid. Selle raamatu kohta nii palju, et see on üks armastusluule kogumik, mis muuhulgas on siis ka armastus selle linna vastu, aga ka ühe selles linnas elava inimese vastu. Väga armastame me Helsingit ja inimesi Helsingis. Jaa. Ja siis ma võib-olla loeksingi siis, kui ma nüüd jälle leian. Ja Veronikal on raamatu, kaane peal on sõnajalad ja mida selline. Mida ma ka väga armastan seda hetke, kui sõnajalad puhkevad, kuidas nad niimoodi lahti vaikselt rulluma hakkavad. Selline see ilus kruss, mis on natuke nagu cello või viiuli ots ka või viiuli võti või mis ta veel olla võib. See nagu ühendab meid, sest Annelel on täiesti veendunud, et tema vana emad kõik on sõnajalad. Ja kui ta üks lõpetas... vana ema. Ja esiemad on sõnajalad on esiemad ja siis sõnajalad on pühad. Ja siis kui ta lõpetas kunsti akadeemia, siis ta tegi selle, tema lõputöö oli ka seal sõnajalgadest ja mina kui üks esiema olin ka osa sellest ekspositsioonist. Et komisjon küll küsis, et aga et mis siis, kui töö ära ostetakse, et kas siis ema läheb muuseumisse kaasa. Õnneks seda ole ette tulnud. Aga siis võib-olla see on ka meid kõiki ühendav lüli, et mina kirjutan ka palju loodusest ja sellest mikromaailmast, mida mulle meeldib väga vaadelda, sipelgaid, putukaid, sõnajalgu ja... Ja selle kaudu kuidagi on lihtsam ka jutustada enda elust ja armastusest. Üks minu lemmik tegevusi on vaadata kõiksuguseid loodusdokumentaale. Et siis see on, seda jaksa iial ära imestada ja inimene tundub kohati siis nagu ikka nii mannetu ja primitiivne olevus, kui vaadata kõiki neid olevusi seal suures maailmas ja looduses ja neid viise, kuidas nemad oma asju ajavad. Aga see on ka väga lohutav samas, et just ühte ma sõbrannat sain lohutada, kes... istub truul Tinderis ja otsib Tindermuna sealt ja leiab, et see on nii raske ja võimatu. Aga siis ma ütlesin talle ka, et ma nägin just ühte dokumentaali, kus oli teemaks ja paarilise otsimine ja erinevad lood, aga üks sisalik, no suures kõrbes, no kui reaalne sealt üldse on leida endale kedagi.
aga ta lõpuks jõudis ühe uru juurde, kus elas emane ja siis ta hakkas seal niimoodi päevade ja ööde kaupa niimoodi varitsema, noh, nagu need isased peavad ju ja ega siis kohe ei juhtu midagi. No ja seda tegi kõik need trikid ära, mida need isased teevad, et paisutas ennast hästi puhevile ja poole suuremaks ja juba oli nagu natukene lootust, aga siis tuli tohutu liivatorm. No selline, et see sisalik niimoodi rullus ja lendas ja kogu see maastik paisati täiesti pea peale, et ja kui ta siis lõpuks torm vaibus ja see isane sisalik toibus, ta tuli sealt niimoodi liiva alt välja, suu ja silmad olid kõik liiva täis ja siis ta, no kõik oli täitsa teistmoodi, no ta ei saanud üldse aru, no kus ta on, kus on see urg, kus on see emane, seda kõike polnud enam, et see kõik oli vaev, oli täitsa untsu, ta pidi otsas peale hakkama. Tinderis on ikka lihtsam, ma tahan selle peale. Aga nüüd siis ma loen, kui juba sõnajalad, siis olgugi see tekst. Jäägu meelde see õhtu, kõrgem koht kaljul, pärast vihma avanenud taevas. Salasammuke kevade kiirteelt kõrvale. Viivuke vaikust, puhkus pöörases puhkemises, enne kui pudeneb. Süda on sippelnud ikka, saapas äärest kurku ja tagasi. Pooleli kõik, luua enne kui pudeneb. Ja nüüd see õhtu, kõrge ja avanenud, pausi peal, aegluubi all, süda rindu tagasi võetud. Põrad aina läbi paistmatumad, elu üha läbi paistvam. Tänulik aastatega kasvanud kõdu kihtidele. Veel paiku nii palju, kus istud ühel sellisel õhtul ja näha, kuidas kõdust sirutub sõnajalgu, tipuni sirgeks, virgeks ja saladusi rullub julgelt lahti. Kõik just paras jagu pooleli. Jõudu ju on jõuda ja luua. Mööda kevade kiirteet tagurdab hiljukesi tigu. Te tundlad kohtuvad korraks. Üks ühine õhtu ja tundla otsa tunnetus. Jäägu meelde see õhtu ja tunne, millega lähed siis kellegi juurde, kes avanud on oma koja ja hinge aknad pärast vihma. Kevade kiirteelt kõrvale ja oledki kohal. Tundlad sirutuvad. Kord avatud koda ei sulgugi enam. On avatud taeva õhtu, on avatud akende ja uste päevad ja ööd. Ja sõnajalgu, nagu saladusi rullub lahti ja puhkeb, ega pudene sugugi veel. Aitäh. Aga ma siis lõpetuseks, kuni tüdrukud pillid valmis panevad, räägin ka veel ühe looduse loo, nagu Kreekast, et kevadine aeg praegu, et siis mägedes, kui kilpkonnad hakkavad ka nagu asju ajama, siis tulevad nagu koosab mägedes siis nagu kopsimist, vaikselt kopsimist, et mis värk on, aga nagu isased kilpkonnad tulevad kokku ja noh, emane on ka seal ja siis nad hakkavad võitlema, aga see nende võitlus käib nii aeglaselt, et siis on nagu kopsivad üksteist nende oma kilpidega ja siis nendeks vahepeal mõni isane nagu kukub selili ja siis ta ei saa ju jälle enam ennast püsti seal ja siis on nagu kõik suhted on sastis ja selle ajal, kui nendeks kaks kilpkonna seal kopsivad oma vahel, tuleb üldse kolmas ja jalutab selle emasega minema, et kaks isas kilpkonnad selili ja kogu nende kopsimisvõitus oli täiesti ilma asjata. Et loodus on ikka väga väga üllatusi ja seiklusi täis. Siin tulevad jälle need suhte teemad mängu. Tulevad jälle suhte teemad mängud. Suhted ja mitte suhted. Suhted ja mitte suhted, jah. Et aitäh kõigile, meie rabastame siit praegu lava ja kas me kummardame praegu või pärast? Ja no kui kummardame meie praegu ära, Tiia tuleb ka kummardama ja Karoliina tuleb ka kummardama, siis on tehtud see asi. Aitäh teile. Aitäh. 1, 2, 3. Hundikummardus. Hundikummardus, jah. Mis te juured ütelda, tüved kiita või laita. Mis te avad juured ütelda,
päevad kiita või laita. Suure lageda linnude all emade mure ei aita. Suure lageda linnude all emade mure ei aita. Katseb laulda ja luua. Suveöös on taastua tõitsilis. Hing katseb laulda ja luua. Õie õtava tõitsemist. Hing katseb laulda ja luua. Tüved kiita või laita. Suure lageda linnude all emade mure ei aita. Suveöös on taastua tõitsilist. Hing katseb laulda ja luua. Ja juure nõuavad juua. See oli, ma ei ole kirjutanud üldse viise luuletustel, et see oli teine lugu, mille ma katsetasin oma elus. Ja see on minu sugulase Kristiina Ehini tekstile, kui me valmistasime ette juurte jootmise kava, et Kristiina ja tema ema Liiseppel, kes just pidas luulepikniku esmaspäeval, seal nad rääkisid, kuidas oli samamoodi üks suur sahtel nagu sa tütrel, kus ta käis kogu aeg piilumas neid põnevaid lugusid, siis oli ka neil meie esivanemate salasahtel, et siis aastaid tagasi Janu on kõikidel üks, sai selleks, sai need kokku põimitud. Meie täname kuulamast ja nüüd me mängime oma viimase loo. See on
Ruhnus õpitud lugu Brendan Beglilt, Iiri Lõõtspilli mängija ja väga hea jutuvestja. Kaks polkat ja nende saatel te võite minna sinna veini võtma, karu veini ja raamatuid kaema. Et meie täname. Aitäh!